Ngaso Dayir cinema solo aru ngolu kapa begíyé Dimple baibo. Nolu kumríksudung. So cinema solo nom kaigiyém nang laipé mépodung. Nom prosno ako tatlídung. Rolo imlo mangamba, i proti maha dolo nolu cinema agiré mo gerdíla dudak. O dara tu mépo médíré bojérungko pédong donyém pétung ngasod kutung atíra dudak. En ngasod kum tatpoi. Odokké ngolu cinema doying tayé. Ngasod dé mane édémpé ngasod ama karon appíng ek gut la ekta group kopé shooting in ludai. To ngasod daggom édém mane feel ei kumabo. Feel ei, mépo dilu. Mépo, mépo dilu. Édílo irang lumane baru. Lodé mé cinema ngo itin, itin ai iti bo namna. Ma ngokké ma papa bokko siruna luma pura support dagarang. Support dagai. Aru nokké jitu album release na yame gure dung kamapé dulange mé, Dimple bai idak ke namna, play bomto bong kamna, luna mamunglo tatbek dak. Jetia lambé poduli do no gin huri Dimple bai bai. Bhai, aiduni ammílo nok asin ba kam masuda. Mépodak boy. Ngom kangkindak bulu ei, ngom aipé médak. Médak. Pila ngom okolo ríksudak ngom tatdak aidun émna. Aga méposudak bona. Méposudak. Aru no édík kopé kiman bosorলৈকে আপুনি film industry-ত জড়িত হ'ব? Édé lubisi ne bhai. Séko séko lumane, séko séko lumane, Dimple bai édílo amil giyé ne, édé prosno tatmane. Prosno hisap nai aru prosno tatna. Édé lupot uttor de. Aru kisumaneto ludagai bong. O, mane, hémpé, like, public majot gíyé gom, amil gíka bomdak ma nangam na mane, prai bang ngo tatbek dak na, kintu ngo amil odokké ludak kun hendu titsu maje kon mane. Aru bulu bulu discuss la dudak na. Ne, amil do tu gíparu ei. Gíparu ei. Odolopé raije ayatu luye ji. Ji, ji. Odopé motul luye. Motul la duye. Démílo supak lopé amil gínam dém mémara. Amil gínam, amilo tu gíparu émpé ra. Gíparu. Tep sak sup mémara. Kintu supak lopé mémara. 2030 arang dé baru mén he baru. 2030 arang dolo supak do 2024. Aru 6 bosor ara dolo bai bí bíkké season 2 jon ajon ko si maye bong émna ngolum kinmodung. Odo ara dolo, édíkko nolu pakdoji baim aru ayatok, aru ayatok, jate ngoluké film industry sém develop monai, noluké mi tani ko dung manapé palang kumai amil gídak loge loge nolu ukum ringongém kasing opa begi, aomam kasing dara dolo, ngolu industry sém tu ajo koro, sé tani mébona komibo pare, mango ba baribo pare, holeo noluké mi taniém tu manapé tu palang kumai. Dolo irang nolum support dak. Support dak. Démílo Dinesh Kaman sir ké lédu do. Bíkké cinema ng tu dutak dutak lendak. Bík logot dolo cinema ng ila nak asin dé lupote. Asin dé mépodak aipé, karon bík lédulo ngo tinikhon kori, tinikhon ne sarikhon korisu aru agot do. Aru majot do ajoko mane ngosin oinum shooting na do ba bísin na ba problem na bík film milama dungai. Finally ako ngo bík lédulo iko gídung, to mépodak. Proti bosore nolu video sarita mang ba pastang ko yaru yarpana bidak rune. Édé mane, idak public jodi aipé médak bo mílo iparu ebo ya mei. Iparu. To. Dém no, nokkémpé supak aru Dimple aminém bojérungko géné lendun. Jen Dimple bai kémpé inidak, bíkkémpé soludak, bíkkémpé acting ilidak. Jen bulum no okoko loirpé médu. Jen nolusin yarung yartoka dunia, acting ém itoka émna lupé médu. Supak tu édémpé okai jeniba reels platform dékko lendung. Dékko lendung. YouTube lok joriyote. Facebook dok. Facebook joriyote. Mane, séko séko ayopé asin dokki mépodak ji. Bulum mane ngo lupé médak. Anyi yogai. Anyi. Anyi pénam kamang. Mane, nolu, pin ainé platform ko lendung jetia odo appíngé. Mane, jorito hobo lage, hobo lage. Aru irang asin gépé lagima jodi bí mépodak. Irang asin gépé lagima. Kisuman ludak na film inna aimang émna. Kintu appíng eke matu ei. Eke ma, appíng asin film iye mílo je aima pé lage, eitu kotha nai aru. Dém édé no lulene kalok prosno ako tatpé médung ko. Film industry gamílo manapé amil gínam manapé yamna nana. Kintu kapa no tu manapé dung amilém gíma bidung. Édé bo em aoké asin doying. Édé bo na. Édé na. Aoké asin doying ngo appíng dé. Acha. Ngo gípo lumang ngo film ipo luye mílo tu séko jur jobosti bila ma tu séko mas. Kintu film industry do érém bima. Jen yamna nana ma mang ba amil gínam édé bí manapé ima. Ima. Kintu tani lokké lunam kopa. Lunam ko kadang. Acha. Édé ma bai bí silo kangkana podom lubidung noluké aoké mobile dolo Insta mangom reels, Facebook, YouTube kuro no kinnam dém léngkan sutok, no kinnak loge loge nom nichoi ainé ainé director, producer gígé kula nom kai amuk anga gílentok, ainé lambé ko tu léngkanye. Nom baru séko gílen botan film sob? Ngoluk kotokké, ngoluk kai tokké, Susen Pegu émna. Bím thank you pai ma simara. Karon ngo sodagai. Ajor ko sodagai, odokké bík film first ngo ika. Odokké bono iyon den video bon. Odolo. Sémpé ika namnam ko bík film ko ika bík direction lokké. Aro mane bí ngolu ukum dém gela ngo gokda film ngo tu émpé ililai dung nai. Ajjouko mélungai ngo actress pé iyé émna odokké bísin gído. ইমান ধুনীয়া সুযোগ এটা পালোঁ। No boyos édíko abon? Ngo do class 9. Class 9 do porila dudokké bo no cinema jogot do jorito hoi ase. Aru supak lopé ngolu ekdom itíla duye. Amil gídaku mémapé de. Na, kapil mai. Jodi ngok husband ba ngok ato ayo dé support mílo ngo méma. Hey, bíkké ato ayo kírí batpén ba nokké season 2 don ajon batpén de support mílo aida émna méra na. Karon nokkém bina kangkano na mímbír ko kaimon mímbír ko nok yirna mang acting ém bosirung ko taniya kamule simat gédak. Ekdom bulu to madir ge. Aiye bhai.